A co ty tu robisz z tej strony? Od środeczka. Koń pod górę. To ja może wytłumaczę, że wyburczałeś, że kombinujesz jak koń pod górę. To psy. I co? To ma niby być? Unosisz na tych dwóch klockach, tak? Teoretycznie tak. A w praktyce nie wiem, czy to zadziała. I co teraz będziesz robił? Usuwał ten fundament? Nie wiem właśnie. No chyba go usunę, nie? No to tak. Po co mi tu? O, niedaleko. O. Uwaga na nogi. Padł. Ała. No, te bloczki są tak... A, nie mogę tak powiedzieć. Bardzo ciężkie. Waży z 50 kg. Dobra, nie ma co za dużo głaskać. Wystarczy. Dzień dobry. Następny taki chłodny dzień. W tej chwili jest z 5 stopni. No to mam zalany i ten narożnik, tak skromnie on wygląda, ale powiem wam, że trochę się obawiałem tam dalej podkopywać, dlatego że no jest to wysoko uniesiony narożnik
ten fundament z tej strony jest bardzo wysoki, a w słabym stanie. Kamienie można po prostu zdejmować bez żadnego wysiłku. Także uznałem, że zrobię tylko taki mały wykop i mały ten fragment fundamentu, a jak on stężeje, czyli pewnie za jakieś 2 tygodnie, to wtedy tutaj sobie położę bloczki, oprę ten narożnik i będę już mógł spokojniej pojechać dalej. I prawdopodobnie to samo zrobię i z tym narożnikiem, który no też wygląda jak wygląda. Ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj pojadę z tej strony. Tu mam do wyjęcia 1, 2, 3, 4 bloczki, czyli będę miał taki dłuższy odcinek z 2 metry, co najmniej 2,5 metra fundamentu. No dobrze, pozbyłem się kamieni. Naprawdę, tu jest ich dużo i tam jeszcze w głębi ziemi jest ich sporo. To dobra wiadomość, bo się trochę bałem, że nie mam ich wcale tak jakoś wystarczająco na cały fundament. Na dzisiaj już kończę, bo za chwilę i tak zacznie padać deszcz. Idą takie chmury. Malutki, nie piszkaj. Jutro też cały dzień będzie chyba padało, także za dużo nie popracuję. No może przy filmie. No i będę studiował na YouTubie literaturę, jak łupać takie kamienie. No bo takie wielkie jak najbardziej by mi się przydały na dół, na fundament, ale one są za szerokie. Ten, czy tutaj też już mam kilka takich wielkich. No zobaczę, może nie będzie potrzeby i poradzę sobie z tymi, co mam, ale tak czy inaczej łupać się bym chętnie nauczył. Wydaje mi się, że one, tak jak patrzę, mają taką strukturę warstwową idącą w ten sposób. Więc nie wiem, może gdybym nawiercił na przykład tu otwór i tu otwór, a następnie wbił jakiś taki metalowy klin, to może by to pękało. A może nawet jeszcze w jakiś prostszy sposób. Jak, malutki, ty myślisz? Pękałoby? Co, pan tutaj ruszał paluszkiem, tak? I teraz piesek musi powąchać. Co pan tam ruszał paluszkiem? Myślę, że za chwilę lunie. Ale jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, jak pięknie kwitnie nam jabłoń. Pięknie się przyjęły te dwa słupki nad ławeczką. Zrobi się taki fajny, jakby je przeplatać. A może Marta już to przeplatała?
zrobi się taki ładny baldachim nad nami. Przestań piszczeć. Piszczysz i piszczysz, malutki. Sam się pobaw. A co to za czułości? Aj, malutki. Czemu zabrałeś kość Gulliverowi? W ogóle skąd ta kość? Kurczę, jak zaświeci słońce, to tam w środku mają jak w foliaku, jak w szklarni. Malutki na swoim punkcie obserwacyjnym. A popsuła się nam pogoda. Od soboty w zasadzie nie bardzo mogę pracować, bo albo pada i jest zimno. Dzisiaj ma być cieplejszy dzień, więc w pierwszej chwili myślałem, że po prostu zajmę się tym następnym, już 6. fragmentem wykopu i pójdę tutaj głębiej. Ale jutro ma być znowu zimno. Cały dzień ma być tak w granicach 5 stopni, więc i ma padać deszcz. Więc tego nie robię, dlatego że no jak wykopię, a tu już jest wilgotno, jak wykopię głębiej, to boję się, że wejdzie mi tu woda, więc powinienem też od razu dzisiaj to zalać. A z kolei jak nie chcę zalewać betonem, jak w nocy ma być blisko zera, a jutro ma być zimno, wolę już poczekać do czwartku. Chyba w czwartek ma się zacząć robić już ładniej. Tu się trochę bawiliśmy z Martą, jak to mniej więcej może wyglądać. To nie daje jeszcze takiego efektu, bo jednak jak jest fuga, to też to sporo zmienia. No ale no mniej więcej taki jest zamysł. Tylko na rogu te cegły są tak płasko, a potem są tak jak ta jedna cegła z lewej strony na sztorc. Takie ładne mi te płytki wychodzą. Chociaż nie, ta z kółeczkiem to jest Marty, a ta z tym, powiedzmy, znakiem zapytania to jest moja. Tak, odkryłem ten beton, podłożyłem na nim już podporę, ale ona jest luźniutko, także to jest tylko takie dodatkowe zabezpieczenie, gdyby któraś z tych na starym fundamencie puściła. Także to po prostu jest luźno. Gdyby coś się działo, to wtedy to zadziała. I tak samo z tej strony też są luźno. Tu na razie nie podkładałem, no bo tu nie ma potrzeby, bo tu akurat ten dom jest naprawdę solidnie podparty. Beton tutaj odkryłem, no wyszedł mi ładnie. No są takie miejsca, gdzie ewidentnie nie zawibrowałem. O, jak tu. Ale myślę, że jak będę to tu układał kamień, to może wtedy po prostu maznę to zaprawą i tak, żeby woda wtedy w to nie wchodziła. Wykosiłem. Od razu lepiej to i ładniej wygląda, jak jest wykoszone. Tu tylko nie ruszałem na tym rondzie naszym. A to dlatego, że no wszystko przez tą firletkę poszarpaną. Okazało się, że jednak dalej tu rośnie. No i nie mogę kosić, bo firletka by mnie poszarpała. Także tu zostawiłem. Tu gdzieś jeszcze w jednym miejscu też rosło. Także mniej więcej będzie tych kwiatków. No, ale droga dojazdowa jest wykoszona. Ogród też jest wykoszony. Tutaj łąki na razie nie kosiłem. Zrobiłem tylko ścieżki. No i tu wykosiłem, żeby z kolei trawa, bo ona tu dość szybko rośnie. Jest wilgotno, żeby trawa nie zagłuszała nam naszych krzewów. Pytaliście się też o nasz płotek, jak on sobie radzi. No minął chyba rok od czasu, jak ja to posadziłem. Muszę sprawdzić, ale chyba rok. Jak widzicie, te pieńki, te słupki się przyjęły, poza tym jednym. Nie wiem, czemu akurat ten nie dał rady, bo widać, że w pierwszym roku dał radę i miał odrosty, a w tym nic nie wypuścił. No może jeszcze coś odbije
od ziemi, ale nie wygląda. Także generalnie no, przyjęła się większość. O kurde, będzie czarna porzeczka, będą również te jagody. Ej, no to jest dobre drewienko, bardzo dobre drewienko, zostaw mi to. Ej, oddawaj mi to. Tu masz zabawkę. Zobacz. A to jest moje, to mi się przydaje. To jest za ładne drewienko, szukaj sobie gorszego. Nie dostaniesz, nie skacz tutaj, nie skacz. Dzień dobry. No wreszcie kończy się ten 12-godzinny silny deszcz, a tak naprawdę deszcze są już od kilku dni. Jeszcze troszeczkę popaduje. Więc jak wygląda sytuacja? No w tym wykopie zebrało się trochę wody. Najgorzej jest tu. Znaczy najgorzej. Ten beton już stężał porządnie, bo on ma 2 tygodnie. No ale sporo tej wody tu się zebrało. I tak samo tutaj w tym narożniku. Także to pokazuje, na ile istotne jest, żeby zrobić również odwodnienie tych fundamentów, bo właśnie na tej głębokości mniej więcej jak to tutaj jest przy tym fundamencie odkopane, czy tam. Czyli to jest tak odkopane, powiedzmy fundament jest jeszcze ze 40 cm tam głębiej. Także na tej mniej więcej wysokości jak teraz, jak już zrobię ten środkowy odcinek, no to położę rurę odwadniającą geowłókninę, żwir i cała ta woda, która tutaj stoi i w tym narożniku i dalej wzdłuż domu spłynie tam do skarpy. A jak działa odwodnienie, które zrobiłem? Więc tak, jedno ujście jest z tej strony. Tu niestety nie będzie widać, w jaki sposób ta woda z tego odwodnienia wypływa, ale musicie mi uwierzyć, że wczoraj przed tym deszczem to tu już było, praktycznie nie było tej wody w tym wykopie. Więc to jest to, co się zebrało przez całą noc, a w zasadzie nawet i to nie, bo ta woda już wypływa i przesącza się tam niżej. Jak to wygląda na drugim końcu? Ono nie jest dokończone, bo jak pamiętacie, tutaj mniej więcej na wysokości, gdzie są te schodki, miał być przekop przez drogę i tu miał powstać jakiś zbiornik na zbieranie tej wody. Ale to jeszcze przede mną. Czyli w tej chwili ta woda spływa sobie, tutaj taki jest rowek i spływa tu dokładnie, gdzie jest zakręt tej drogi, bo tu jest najniższy punkt. Tej wody tu się sporo już zebrało, jak widzicie, bo ona mniej więcej, o już w tym miejscu widać, że stoi i powoli spływa tu. No tutaj to już też spływa z drugiej strony tą drogą, bo tu jest spory odcinek tej drogi i cały po deszczu na niej robi się taki strumień. Ta woda wpada tu, no mniej więcej gdzie jest statyczka, bo tu jest wrzucona rura, która przeprowadza tą wodę na drugą stronę. Jak widzicie, tu z tej rury właśnie ta woda wypływa, wybija takie źródełko i dalej płynie ona na łąkę i tam do strumienia. No, natomiast najwięcej wody spod domu to zbiera to odwodnienie i tu też chyba najbardziej można zaobserwować, jak ono działa, dlatego że rura jest wyprowadzona tam w skarpę. No, przejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Już wam pokażę. Ta rura jest wyprowadzona tu. To co teraz jest trochę zarośnięte, nie bardzo widać. Wziąłem szpadel, tak żeby to trochę odsłonić. O, możecie zobaczyć, z tej rury powoli sobie ciurka mały strumyczek i woda spływa tam w dół, tych parę metrów w skarpę, po skarpie.
Także nie jest to jakiś taki bardzo spektakularny odpływ wody. Choć z drugiej strony, gdybym tu podstawił wiadro, musiałbym wykopać i wstawił wiadro, to podejrzewam, że to wiadro zapełni się w 10 minut. Także trochę tej wody jednak stąd odchodzi. I to jest tak jak z moich obserwacji wcześniejszych, jak zaczyna padać deszcz, no to na razie nic się nie dzieje na tym wylocie tej rury, ale po kilku godzinach zaczyna się tam już sączyć woda. I ta woda sączy się jeszcze przez ładnych kilka godzin po tym, jak ten deszcz już się skończy. Dobrze, że tutaj nie kopałem głębiej, bo pewnie miałbym w tym wykopie też wodę i tu miałbym kłopot. Z dalszą pracą jeszcze chwilę, trochę muszę poczekać, niech to obeschnie, dlatego że muszę dalej wozić ziemię. No i tu mógłbym się zabić po prostu staczką, dlatego że tu jest ta glina, jest naprawdę ślisko. Także niech to trochę podeschnie i ruszę dalej. No i tak samo z tą częścią, no, trzeba będzie trochę poczekać, żeby ta woda, ten poziom wody się obniżył. No dobra, robi się cieplej, deszcz ustał, to wracam do pracy. Znaczy tak, tego dołu na razie nie będę pogłębiał, bo ta glina tu jest wilgotna, no ale zacznę po prostu następny wykop, czyli tutaj pod tym progiem wykop między tym bloczkiem a tym kawałkiem drewna. Tych bloczków stąd nie zabieram, dlatego że one przydadzą mi się za moment zresztą, jak już będę miał te fragmenty wylane betonu, żeby je włożyć te bloczki na te fragmenty betonu i z nich zrobić podporę. A ponieważ one są bardzo ciężkie, więc jest różnica, czy on leży tu, czy tu. To ciężko go wtoczyć, także tak samo te bloczki wolę przesunąć sobie tutaj na bok, żeby potem tylko je przesunąć z kolei na ten fundament. No nie chciałem, żebyś mi spadł. Znalezisko takie aluminiowe, czy też nie wiem, cynowe łyżki. Pojadę z tymi kamieniami pod myjnię.
Więcej tu nic nie zrobię. Muszę poczekać, aż obniży się poziom wody. No wreszcie mamy ładną pogodę. Rano było wprawdzie blisko zera, ale teraz już jest trochę po 8. Już jest 7 stopni. Świeci słoneczko. Fajnie, bo będzie przyjemniej wreszcie wziąć prysznic po pracy, bo jak jest 5 stopni, to tak człowiek bije wtedy rekordy szybkości mycia. Ale to ekologicznie, mniej wody zużywam. No fajnie. Grunt, że będzie cieplej, będzie można ponarzekać tym razem na to, że jest za gorąco. To co? To wracam do pracy. Jak to wygląda, jeśli chodzi o tą wodę? Czy ona tu jeszcze jest? Jeszcze trochę. Tam widzę stoi, ale generalnie jest to już dużo lepiej niż wczoraj. Tutaj było jakieś 5 cm wody. To tu już zeszło. Czyli co? Idę z drugiej strony i biorę się za te wykopy. Chyba jakieś wiaderko sobie znajdę. Do tego wiaderka będę sypał przecież. Nauczyłem się już, że najlepiej to te pręty zbijać, zanim ułoży się szalunek i folię, bo po prostu jest wygodniej mi to zrobić. I jeszcze trzeba przyłapać to drutami. Dobra, skręcone. Można zalewać, przy czym pod jednym warunkiem, że uda mi się stąd wyjść. Bez problemu. Ops.
Finito. I znowu pełno mi zostało. No i dobra. I 6. punkt zalany. No i tutaj, jeżeli nie będzie padał deszcz, a znowu jakoś taka prognoza się trochę pozmieniała, to myślę, że jutro tutaj wykopię i zaleję. A nie, wróć, nie zaleję, dlatego że zostało mi już tylko z 6 worków cementu, więc mi na pewno tutaj nie wystarczy. Żwiru też już mam mało, także trzeba będzie zamówić i żwir, i cement. A jutro jest sobota, to mi raczej tego wszystkiego nie dowiozą, więc pewnie następne betonowanie to w poniedziałek. Także jutro pewnie tam wykopię, pod warunkiem oczywiście, że nie będzie padał deszcz. A z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc.